manatu a o le i feagai ai ma le tatou leoleo o le taeao i lenei taeao, muamua ona ou faitauina se upu mai totonu o le Afioga Paia a le Atua, taumatauina ai le tatou tapuaiga i lenei taeao fou. Vivii atu ia outou iā Ieova, auā e lelei o ia, auā e faavavau lava lona alofa. Ia faapea atu lava Isaraelu, e faavavau lava lona alofa. Ia faapea atu lava le aiga o Arona, e faavavau lava lona alofa. Ia faapea atu lava i latou o e matatao iā Ieova, e faavavau lava lona alofa. Manatu i lenei taeao, viia le Afioga Paia a le Atua, faapena ona faamuamuaina ai le tatou faafeiloaiga i lenei taeao fou. Manatu lea i lenei taeao fou, fiafia lava i le agaga fiafia, ou te fiafia e faatalofa ma faafeiloai atu le tatou galuega i le lalolagi aoao. I lana auauna, taitai o le tatou galuega ia Pastor Willie, Tiana ma le aiga, malo le soifua, malo le onosai, malo le faatoatoa, malo le finau ma le tau mo le feau ma le galuega a le Atua. Le matou tatalo lava Pastor Willie, alofagia lava e le Atua o a gasegase, o mai o aafia ai lou soifua, tafieseina i lona mana, foai le malosi i lau susuga ma le faletua, auā le taitaiga o le tatou galuega pei ona feagai ai. E le faagaloina foi le aufaigaluega totofi a le Atua i so o se tafā o le lalolagi. Pea lava se mea o lo o e maua mai ai lenei faasalalauga, ia e fiafia e faatalofa ma faafeiloai atu ia te outou uma, suafa manumalo o lo tatou Alii Faaola o Iesu Keriso. Le gata i lea, e fiafia e faatalofa ma faafeiloai atu i tagata Ekalesia o lo o aumau ma so o se mea o lenei tafā. Ia, faafetai i le Atua ua tatou alafai mai faguga lelei nei taeao fou. O le aso fou ia mai e faaopoopo i aso faitauina o lo outou soifua ma lo tatou ola. Le faagaloina foi nai tinā ma nai tamā matutua. Ia, malo le onosai, malo le soifua, malo le faatoatoa. O lo o soifua lava e le Atua o outou mafatiaga ma tigā o lo o feagai ai. E le faagaloina foi a tatou paaga, aemaise si o tatou atunuu pele i Samoa, o lo o faapea ona outou maua mai lenei faasalalauga. Ia e fiafia lava e faatalofa ma faafeiloai atu ia te outou uma lava le suafa manumalo o lo tatou Atua. Manatu lea lenei taeao le feagai ma se feau, le a tatou vivii atu i le Atua, e ala i le pese ua saunia e le aufaipese. Pe a ova ai le aso e afio mai ai Iesu, o le ao fesili ifo o ua ou saunia. E afio mai, e afio mai, e afio mai, e afio mai, sauni, e afio mai. Lafo ai lenei olaga, faamaoni matala, o ua e sauni o Iesu. Ama aia faailoga o Iesu ua lata mai. Tatou naunau i le aso e afio mai ai Iesu. E afio mai, e afio mai, e afio mai, e afio mai, sauni, e afio mai. Lafo ai lenei olaga, faamaoni matala, o ua e sauni mo Iesu. Le a ou saunia le tatou tatalo. Ieova e lo matou Atua paia e, Fo'i atu pea le viiga o le faamanu ma le faafetai i lou suafa paia, ona o le tele ma le anoanoai o lou alofa ma lou agalelei le mavae le uma e fou pea i taeao uma. Faafetai i lau faamalumaluga ma lau puipuiga i lo latou soifua ma lo matou ola vaivai, le pogisa ua mou mali atu sa feagai ai ma malologa, sa i ai mala o le pogisa ma faalavelave ma fita, ae faafetai sa e le tuulafoai lava lo matou ola. E moni lava o lau afio le leoleo ia Isaraelu e te le tofa le tule moe lava. E galo i tinā na faasusu i tama a lona manava, e le mafai ona e faagaloina i matou. Lea ua afua ai na matou alafai mai fanuga lelei i lenei taeao fou o le aso fou mai faaopoopo lo matou ola. Manuia ou tagata, viia lava oe lo matou Atua. Faafetai lea le Atua i mea uma i so o se mea ua e faia, saunia mo i matou aemaise lau galuega, ia fo'i ma faatele ma tumau toe pea le viiga i lou suafa paia, nei ma aso uma lava e o le faavavau. Peitai o lenei taeao e matou tatala i lau Afioga matou te faalogo, pe se a lau Afioga mo i matou i te faasino faatonu ma e aoao mai i o matou ala le Alii e matou tatalo matou moomia lou Agaga Paia. Agaga Paia e alofa se e afio mai ma e mafuta mai. Pai atu i finagalo ma loto o lau fanau e mafai ona maua mai lenei faasalalauga. Le ia latou faalogo ma le lagona, faapena ona tapena sauni ai matou mo le faamoemoega e manuia ai le taulata mai. Pai mai lau ona vaivai ma le faatauvaa mo le faamatalaina o lau upu ina ia manino, malamalama ma logo lelei, matou olioli ai ia te oe ma lau faaolataga. Faapaia, faamanuia i lau Afioga, matou faalogo ai, lou suafa Iesu. Amene. Manatu lea o le a feagai tatou mo se feau i lenei taeao. Peitai, o le autu o le vaiaso. Fai mai le autu o le vaiaso lenei, faamaoni i le Atua. Faamaoni i le Atua. Fai mai lea o le mau o leoleo o le taeao o lo o totonu o le tatou leoleo taeao. Lua Nofoaiga a Tupu, lona mataupu 19, lona fuaiupu 9 e faapea: O ia fai atu ia te i latou, ua faapea atu, ia faapea ona faia e outou ma le mata'u ia Ieova, ma le faamaoni ma le loto sao. O le fesili, o ai e ona nei upu? O upu ia o upu a le tupu o Iosefatu. Na ia fai atu ai ia Iuta po o Ierusalema, ina ia faapena ona latou iloa le Atua, i o latou ola matatau i le Atua, so o se mea latou te faia, ia faia ma le faamaoni, ae le gata i lea, ia faia ma le loto sao. Ona fai mai lea o le autu o le taeao lenei, ia outou faia ia Ieova ma le mata'u ma le faamaoni ma le gatete. Manatu o vaega ia e tolu e fia faamamafaina ma faatauaina i le feau o le taeao lenei. Muamua, mata'u. Lua, ma le faamaoni. Ma lona tolu, o le loto sao. O vaega ia e tolu ua faapena ona vaevaeina i ai le feau o le taeao lenei. Vaega muamua, fai mai, ola mata'u. Le ola mata'u. Le Iopu muamua, lona fuaiupu muamua e faapea lona faitauina. Sa i le nuu o Usa le tasi tagata, o lona igoa o Iopu. Na sao le amio a lea tagata ma le amiotonu. Sa mata'u foi o ia i le Atua, ma aloalo ese i mea leaga. Le tatou Ekalesia, e le tau faamatalaina ia te outou Iopu, le soifuaga o Iopu ua outou silafia, o masani ai lau faitau. Ae faitau le mataupu muamua tusi lea o Iopu i puapuaga ma fita na feagai ai ma Iopu. E le gata o ana auauna, o ana manu, mea uma, ma mai lalo ifo le afi mai le Atua, ma susulu ma mu ai, faaumatia ai. E oo lava i lana fanau, fai mai sa o latou inu uaina i le fale o lo latou uso ulumatua. Na agi mai lea o le matagi mai sasae ma pau ma feoti ai. Peitai ae faitau i ai, e le i i ai ma se faitio o Iopu i le Atua. Leai, e le i agasala Iopu i ia mea i luma o lona Atua. Ae faitau foi la le Iopu o lona mataupu e lua, o lo o faamatalaina i ina ma'i leaga na fetaiai ma Iopo. O le papala mai lona tumuai e oo i ona alofivae. Fai mai seia oo ina ia faaaogaina o le taega ipu e valu ai tulou ona maneso. Ae seia oo ina fai atu lana ava ia Iopo. E te saga taofi mau ea i lau amiotonu, ae le faifaia i lou Atua, ina ia e oti ai. Faafofoga i le tali a Iopo, fai mai se ua e tautala mai pei o le vao fafine e valea. Le a talia ea na o mea lelei, ae faafefea mea leaga. Fai mai lea le iuga o le mataupu, e le i agasala Iopo i ia mea uma. Aisea? Leaga o le tagata e mata'u i le Atua. E mata'u i le Atua. Fai mai lea o le tusi o Faaaliga e 12 lona fuaiupu e 13. Se i tatou faalogo ia i le iuga o ia mea uma. Failauga, tusi o Failauga, fai mai se i tatou faalogo ia i le iuga o ia mea uma. Ia e mata'u i le Atua ma e anaana i ana poloaiga, auā o mea ia e tatau i tagata uma. O i nei ua tautala ai le poto o Solomona ma ia fai mai le poto o Solomona. Mai se i tatou faalogo ia i le iuga o ia mea uma. Ia e mata'u i le Atua ma anaana i ana poloaiga, auā o mea ia e tatau i tagata uma. O lona uiga, so o se tagata soifua i ai le manava ola a le Atua, e tatau lava ona ola e mata'u i le Atua. A oo ina e ola i se olaga e te mata'u i le Atua, o le mea moni e te aloalo ese i mea leaga. E te tumau le amiotonu mai le Atua, te soifua ma ola i se soifuaga. Po o se olaga e mamā, aisea? Leaga e te ola e mata'u i le Atua. Fai mai ma e anaana i ana poloaiga. Auā o mea ia e tatau i tagata uma. Lona uiga so o se tagata e ola mata'u i le Atua, e faapena ona ia tausi i poloaiga a le Atua. Fai mai, auā o mea ia e tatau i tagata uma ona latou tausi i poloaiga a le Atua. Aumai loa lea o le mau mulimuli o le vaega muamua lea. 2 Samuele lona mataupu e 23, lona fuaiupu e 3 e faapea. Na fetalai mai ia te au le Atua o Isaraelu, o le papa o Isaraelu, ua fetalai mai o ia. O le ua pule i tagata, ia faia ma le tonu, ia pule ma le mata'u i le Atua. Fai mai upu o le poto a tupu nei o Tavita ina ua lata le aso e oti ai. Fai mai, o le ua pule i tagata, ia faia ma le tonu, ia pule ma le mata'u i le Atua. O le a le uiga o ia upu? Lona uiga, fai mai o le ua pule i tagata Samoa e masani ai pe na silafia, o matai, o pule ia o afioaga ma nuu, o aiga, totonu o le galuega a le Atua, o auauna a le Atua po o faifeau. Ae fai mai lea o le faamatalaga a le tupu o Tavita, o lea ua pule i tagata ia faia ma le tonu. O lona uiga, po o le matai, po o le faifeau, po o ai lava e pule i, po o nuu, po o aiga, po o ekalesia, ia pule ma le tonu. O lona uiga ia fai ma le tonu. E le faailoga tagata, e tutusa tagata uma i lana vaai, ae pule ma le alofa. Aisea? Ia pule ma le mata'u i le Atua. Vaega e lua, vaega e lua, faamaoni. Vaega e lua, faamaoni. Tusi o Levitiko e 10 lona fuaiupu muamua ma le fuaiupu e lua. O lo o i ai upu e faapea. O Natapu foi ma Aviu o atalii o Arona, ua taitasi ma ave lana ipu e faamu ai mea manogi, ma tuu ai le afi ma mea e manogi i ona luga, ma avatu ai le afi ese i luma o Ieova, na ia le poloai mai ai ia te i laua. O le tala lenei, o le tala ia Aviu ma Natapu, o atalii o Arona. O Arona o le uso o Mose, o lona tofi o le faitaulaga. Peitai, o le fanau foi la a Arona, sa faapena ona mulimulitai i ala o laua tama, avea i laua ma faitaulaga ia Isaraelu. O le mea sa faia e Ositaulaga i ona po, e fai le taulaga ona tuu lea i luga o le fata, e faatali i le afi mai luma o le Atua e alu ifo ma mu ai le taulaga. Peitai, o le mea na la faia, ua la aumaia le afi ese mai luma o le Atua, ma ua la faamuina ai a la taulaga. Fai mai la le fuaiupu e 2, ona alu ane ai lea o le afi mai luma o Ieova, ua mu ai laua, ona la oti ai lea i luma o Ieova. Aisea le mea ua oti ai Aviu ma Natapu? Ona ua le faamaoni i le Atua. Ua le usitai ma le faalogo i ala na aoaoina ai i laua e lo la atamai, i ala e osi ai le taula, a ua faia lava le mea la te loto i ai, ma ua avea i mala ua le faamaoni ai i le Atua, e tusa i o la tiute ma le auaunaga mo le Atua. Fai mai loa lea o le Salamo, Salamo 1 o lona fuaiupu e 6 e faapea, Ou te fia vaai i e faamaoni i le nuu, matou te nofo ma'a. O le savali i le ala e sao na lelei, o ia lava le auauna mai ia te au. Fai mai le Faisalamo, Ou te fia vaai i e faamaoni i le nuu. O le manaoga po o le finagalo lea o le Atua Samoa. So o se tiute, so o se vaega, se galuega o lo o e galue ma auauna, o lo o fia silasila le Atua ia te oe, pe faamata o e faia ma le faamaoni. Aisea? Fai mai le fetalaiga a le Atua, Ou te fia vaai i e faamaoni i le nuu matou te nofo ma'a. O le savali i le ala e sao na lelei, fai mai, o ia lava lea e auauna mai ia te au. Samoa, taua lo tatou faamaoni i le Atua. E le taua po o lou poto, po o le a lava, o le oa, o le mamalu ma le tamaoaiga, e le taua lena i luma o le Atua. A o le mea sili ona taua i luma o le Atua, o lou ola matau ma lou ola faamaoni i le Atua. I so o se tiute o lana feau ma lana galuega, o lo o e galue ai, ia faia ma le faamaoni. Aisea? Fai mai le faaiuga o le fuaiupu lea, o ia lava lea e auauna mai ia te au. Lona uiga so o se tagata e galue ma le faamaoni i le Atua, fai mai le fetalaiga a le Atua, o ia lava lea o lo o auauna mai ia te au. Fai mai loa lea o le maulimuli o le vaega lea e lua, le tusi o Faaaliga e 2 lona fuaiupu e 10 e faapea, Aua lava e te fefe i mea o le a e tiga ai, faauta, o le a tuuina atu nei o outou e le tiapolo i le falepuipui, ina ia tofotofoina ai outou, i po e alafulu foi e puapuagatia ai outou. Ia e faamaoni seia oo i le oti, ona ou avatu ai lea ia te oe le pale o le ola. Peitai, fetaiai i le Ekalesia Laotikaia ma puapuaga ma faigata i le fili. Peitai, na aumai ai e le Atua le feau e ala mai lana auauna o Ioane. Fai mai, ia e faamaoni seia oo i le oti. Lona uiga, po o a puapuaga, o a faigata, o a fita, o mea o lo o fetaiai ma i latou, ona o le sauaina o i latou, ona o le talalelei a le Atua, e manaomia e le Atua. Fai mai, ia e faamaoni seia oo i le oti. E le o le ituaiga faamaoni foi lea e faamaoni nei, ae o atu foi taeao ua leai. Faamaoni i le taeao, o atu i le afiafi ua leai. Lenei tausaga, o atu i lea tausaga ua leai. Leai, fai mai le fetalaiga a le Atua, ia e faamaoni seia oo i le oti. Uiga aso uma o lou soifua i lau auaunaga ma lau tautua ai mo le Atua, taua lou faamaoni. Ona avatu ai lea ia te oe le pale o le ola i le manuia ua saunia e le Atua mo i latou uma o e alolofa atu ia te ia. Ma na tatou taunuu mai loa i le vaega lona tolu po o le vaega mulimuli o le tatou leoleo o lenei taeao. Fai mai le autu o le vaega mulimuli po o le vaega lea tolu e faapea, loto sao, loto sao. Fai mai lea o le Mataio 5 lona fuaiupu e 8, Amuia e loto mamā, auā latou te iloa atu le Atua. Amuia e loto mamā, auā latou te iloa atu le Atua. O le loto mamā, o le loto sao ana. O le loto sao, pei o le vaega mulimuli. O le loto le sao lava e le te le vaai fua i le isi ou uso. Te le ita i fua i le isi ou uso ma e vaavaai leaga i le isi ou uso. Aisea? Leaga e sao lou loto. O le mafuaaga lena fai mai le fetalaiga a Iesu, amuia e loto mamā, auā latou te iloa atu le Atua. Taua ia mo le tagata e loto sao po o le tagata e loto mamā, e na te iloa atu lona Atua. Fai mai loa le maulimuli o le vaega tolu. Muamua le Salamo 15 lona fuaiupu e muamua ma le fuaiupu e 2. Ieova e, o ai e nofo i lou fale fetafa'i? O ai e mau i lou mauga paia? O le fesili lea na fesili ai le auauna a le Atua o Tavita i le Atua. Fai mai le fesili a Tavita i le Atua, Ieova e, o ai e nofo i lou fale fetafa'i? O ai e mauga i lou mauga, i lou mauga paia? Faafofoga le tali. O le savali ma le agasao, ma ua fai le amiotonu, ma tautala ma le faamaoni i lona loto. Fai mai loa lea ina ua fesili Tavita i le Atua, ae aumai e le Atua le tali i lona loto. Fai mai, o le savali ma le agasao. Taua ia mo le tagata e faia le agasao, po e loto mama. Ma ua fai le amiotonu, ae le gata i lea, fai mai e tautala ma le faamaoni i lona loto. Taua lea a le tatou galuega i le lalolagi aoao, so o se mea a tatou te faia, ia tatou fai ma le matau i le Atua. Fai ma le faamaoni, fai ma le amio sao po o le loto mama. Leaga fai mai pei ona fai mai le auauna a le Atua o Tavita, o le savali ma le amio sao, ma ua fai le amiotonu, ma tautala ma le faamaoni i lona loto. Fai mai lea o le autu o le tatou leoleo le taeao po o le feau i lenei taeao e faapea, Ia outou faia ia Ieova ma le matau ma le faamaoni ma le loto sao. A tumo mai outou ao, o le a ou saunia le tatou tatalo. O matou Tama e o i le lagi, a uma ona matou faia o se mea matou faapea ifo oi matou lava o auauna lea. A ia foi atu ai pea le viiga ma le faamanumu ma le faafetai i lou suafa, nei ma aso uma lava e o le faavavau faavavau lava. Matou tatalo lea, Tama e alofa, lenei aso i fuafuaga fai ma feagai ma ou tagata, i ai lou ao puipui ma lou ao faamalumalu ma lou ao lavea. Saogalemu ai seia i po, ia i mea uma i lou lava viiga. Faafetai i lau Afioga matou faalogo i lenei taeao e aoao mai. Aoao mai lou agaga i o matou loto ina ia faapea ona faatumauina ai o matou tagata. Matou ola e matatau ia te oe ma faamaoni i lau afio, ma i o matou maua o le loto sao, matou te galulue ma auauna ma tautua ai mo lau afio. Seia oo i le aso e matala ai au lagi ae afio mai, lou suafa Iesu o matou ole ma matou tatalo atu ai nei. Amen.